Տէր Յիսուսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, փառք կու տանք, որ Տէր մեզի այս շաբաթ ալ պահեց եւ այս օրհնեալ առիթը, այս առիթով մենք կ'օրհնուինք, իր խօսքը կը խորհրդածենք, մեր անմահ հոգիները կը սնուցանենք եւ մեր հաւատքը կը կառուցենք։ Փառք կու տանք իր խօսքին համար։ Աստուծոյ խօսքը երկսայրի սուրի նման է, նաեւ նմանցուած է կարգ մը բաներու, որ մեզի հետ ընելիք ունի։ Ան նմանցուած է հայելի, անոր միջոցով մենք զմեզ կը տեսնենք։ Նաեւ լոյսի, ճրագի մեզ կ'առաջնորդէ։ Իրապէս հաւատացեալին վայելած շնորհքները անթիւ եւ անհամար են, բոլորին համար փառք կու տանք։ Պիտի շարունակենք մեր սերտողութիւնը Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 2-րդ գլուխին 8-րդ համարէն սկսեալ։ Նախորդ համարներու մէջ կը տեսնենք, թէ ինչպէս առաքեալը Աստուծոյ ծառայի մը, մինչ ինք կը ծառայէ, անոր յատկութիւնները կը նկարագրէ, թէ ժխտական, թէ նաեւ դրական։ Եւ այս 8-րդ համարի մէջն ալ, ուր կ'ըսէ առաքեալը, ուրեմն, նոյնպէս ալ մենք ձեր վրայ փափաք ունենալով կը յօժարէինք ու ոչ միայն Աստուծոյ աւետարանը ձեզի տալ, հապա մեր անձերն ալ, վասն զի դուք մեզի սիրելիներ եղաք։ Այս համարի մէջ ալ ծառայութեան երկու դրական յատկութիւններ եւս կը յիշէ Պօղոս առաքեալ. յօժարութիւն եւ սէր։ Առաքեալը Թեսաղոնիկէի նորահաւատները իր զաւակները կը սեպէր եւ քրիստոնէական առաքինութիւններով անոնց հետ կը վարուէր, մինչ իրենց մէջ կը ծառայէր, ոչ թէ անոնց վրայ կ'իշխէր, որպէս թէ ինք թագաւոր էր ու անոնք հնազանդ ծառաներ, հապա ինք անոնց կը ծառայէր, ինչպէս Քրիստոս, որ ըսաւ. «Որդի մարդոյ չեկաւ սպասաւորութիւն ընդունելու, հապա սպասաւորութիւն ընելու եւ իր կեանքը շատերու համար փրկանք տալու»։ Մատթէոս 20-րդ գլուխի մէջ կը կարդանք, 28-րդ համար։ Աստուծոյ ճշմարիտ ծառայ մը հեզութեամբ կը ծառայէ հաւատացեալներուն ու իր նման Աստուծոյ ծառաներուն հետ կը յօժարի գործակցելու, որպէսզի Քրիստոսի անունը չարատաւորէ եւ մարդիկ չգայթակղեցնէ։ Եւ այս խոնարհութիւն կը պահանջէ։ Խոնարհ անձը միայն կը յօժարի գործակցելու։ Տէր Յիսուս հեզ ու խոնարհ էր։ Եթէ կարդաք Մատթէոս 11-րդ գլուխին 29-րդ համարի մէջ, հոն Յիսուս ըսաւ, եւ հոն կը տեսնենք Տէրոջը խոնարհութիւնը։ «Ինձմէ սորվեցէք», ըսաւ, «որ ես հեզ եմ, խոնարհ եմ»։ Անոր համար մեր Տէրը յօժարեցաւ մեր անմահ հոգիին փրկութեան համար խաչը բարձրանալ, եւ առաքեալը կը թելադրէ, որ մենք ալ Քրիստոսի միտքը ունենանք, եւ այդ միտքը, սիրելիներ, խոնարհութեան միտքն է։ Եթէ կարդանք Փիլիպպեցիս 2-րդ գլուխը, Փիլիպպեցիս 2, հոն կը տեսնենք 5-էն 8 համարներու մէջ։ Առաքեալը կ'ըսէ. «Ձեզմէ ամէն մէկը նոյն միտքը թող ունենայ»։ Ո՞ր միտքը, որ Քրիստոս Յիսուսի մէջ էր, որ Աստուծոյ կերպարանքը ունենալով յափշտակութիւն մը չսեպեց Աստուծոյ հաւասար ըլլալը, հապա անձը ունայնացուց, ծառայի կերպարանք առնելով, մարդոց նման ըլլալով եւ կերպարանքովը մարդու պէս գտնուելով, ինքզինք խոնարհեցուց, մինչեւ մահուան հնազանդ եղաւ, ու այն ալ խաչին մահուանը։ Յօժարութեամբ եւ սիրով մատուցուած ծառայութիւնը, սիրելիներ, անպայման իր դրական ազդեցութիւնը կը թողէ։ Աւետարանը ոչ փիլիսոփայութիւն է, ոչ ալ խօսքերու հաւաքածոյ, զոր Աստուծոյ ծառան կը ներկայացնէ, այլ Քրիստոսի սէրէն մղուած կ'աւետարանէ, բարի լուրը կը փոխանցէ եւ կրնայ առաքեալի նման ըսել. «Ոչ միայն Աստուծոյ աւետարանը ձեզի տալ, հապա մեր անձերն ալ», ինչպէս կարդացինք 8-րդ համարին մէջ։ Մեր անձերն ալ։ Տարսոնցի Սօղոս, որ առաջ մոլեռանդ աւանդապաշտ մըն էր, քրիստոնեաները հալածող, սամարացիները շուներ կոչող, հեթանոսները անարգող, երբ յարուցեալ Քրիստոս մուտք կը գործէ անոր սրտին մէջ, Յիսուսի սիրով լեցուած գեղեցիկ խօսքերով կ'արտայայտուի, ուր Աստուծոյ մեծ շնորհքը կը տեսնենք, որ կը ներշնչէ իր ծառան գրելու. «Դուք մեզի սիրելիներ եղաք»։ Այդպէս կարդացինք։ Ուրեմն կ'ըսէ, կը յօժարենք ոչ միայն Աստուծոյ աւետարանը ձեզի տալ, հապա մեր անձերն ալ, վասն զի դուք մեզի սիրելիներ եղաք։ Ինչպէ՞ս եւ ի՞նչ հիման վրայ սիրելիներ եղաւ։ Պատասխանը՝ Աստուծոյ աւետարանովը։ Իրապէս, աւետարանին մէջ թէ զօրութիւն կայ, թէ սէր կայ։ Հաւատացեալներ զիրար կը կապեն, երբ աւետարանին կը հնազանդինք, աւետարանին մէջ իրապէս լեցուն օրհնութիւններ կան եւ հաւատացեալները զիրար կը միացնեն։ 9-րդ համարի մէջ առաքեալը կ'ըսէ. «Քանզի կը յիշէք, եղբայրներ, մեր աշխատութիւնը ու ջանքը, որ ձեզմէ մէկուն ծանրութիւն չտալու համար գիշեր ու ցորեկ գործելով ձեզի Աստուծոյ աւետարանը քարոզեցինք»։ Ծառայութեան երկու դրական յատկութիւններ եւս կը ներկայացնէ, զոր ունին Աստուծոյ ճշմարիտ ծառաները, ինչպէս որ տեսանք, աշխատութիւն եւ ջանք։ Հայերէն ջանք յունարէն բնագիրին մոխթոն բառին թարգմանութիւնն է, որ կը նշանակէ, մէկ, ծանրութիւն շալկելով գործել, երկրորդ, ֆիզիքապէս ցաւ կրելով գործել։ Սուտ մարգարէներ, որոնք բեմերու եւ դիմատետրի, Ֆէյսպուքի վրայ կը վխտան, դրական պատգամներով հոգեւոր տգիտութեան մէջ եղող մարդոց ուղեղները կը լուան, կը ներկայացնեն Աստուծոյ ծառայութիւնը սահուն, հանգիստ, առատութեան մէջ, հարստութեան մէջ, Սուրբ Հոգւոյն զօրութեամբ անշուշտ, հրաշալի գործունէութիւններ ի փառս Յիսուսի, մինչդեռ հակառակն է։ Երբ Աստուծոյ կը ծառայենք, ծանրութիւն շալկելով կը ծառայենք, ֆիզիքապէս ցաւ կրելով կը ծառայենք։ Առաքեալին գիշեր ու ցորեկ գործելով խօսքերը, որ կարդացինք հոս համարին մէջ, ոմանք որպէս սկզբունք եւ վարդապետութիւն որդեգրած են, ըսելով. «Աւետարանը քարոզողներ պէտք է նիւթական գործ ունենան, աշխատին ու իրենց ապրուստը ապահովեն»։ Ասոնք իրենց կարծիքը հաստատելու համար կը հիմնուին նաեւ մեր Տիրոջ «Ձրի առեր էք, ձրի տուէք» խօսքերուն վրայ։ Սակայն Աստուածաշունչին ուսուցումը ճիշդ հակառակն է, որպէս սկզբունք ու վարդապետութիւն։ Աւետարանը քարոզողներ, անշուշտ, ի մտի ունենալ լման ժամանակով ծառայողներ, Աւետարանէն պիտի ապրին։ Եթէ կարդանք Առաջին Կորնթացիներուն 9-րդ գլուխին 6-էն 13 համարները, Պօղոս առաքեալ օրինակներով կը հաստատէ, որ Աւետարանը քարոզողները Աւետարանէն ապրին։ Կ'ուզեմ կարդալ այդ հատուածը, Առաջին Կորնթացիս 9, 6-էն 13։ Կ'ըսէ. «Միթէ ես ու Բառնաբա՞ս միայն իշխանութիւն չունինք չգործելու։ Ո՞վ իր ապրուստով զինուորութիւն կ'ընէ։ Ո՞վ այգի կը տնկէ ու անոր պտուղէն չ'ուտեր։ Կամ ո՞վ ոչխարներ կ'արածէ ու ոչխարներուն կաթէն չ'ուտեր։ Միթէ մարդկօրէ՞ն կը զրուցեմ այս բաները, կամ չէ՞ որ օրէնքն ալ նոյնը կը զրուցէ, քանզի Մովսէսի օրէնքի մէջ ալ գրուած է. "Կալի մէջ աշխատող եզին դունչը չկապես"։ Միթէ եզերո՞ւն համար Աստուծոյ հոգն էր, չէ՞ որ մանաւանդ մեզի համար կ'ըսէ, վասն զի մեզի համար գրուեցաւ, որովհետեւ ան որ կը հերկէ, պէտք է որ յոյսով հերկէ, եւ ան որ ցորեկը կը ծեծէ, պէտք է որ վայելչութիւն ընէ"։ Եթէ մենք ձեզի հոգեւոր բաներ սերմանեցինք, շա՞տ բան է ձեզի, որ նիւթական, մարմնաւոր բաներ հնձենք։ Եթէ ուրիշները ձեր վրայ այս իշխանութիւն ունին, չէ՞ որ աւելի մենք, բայց մենք այս իշխանութիւնը չգործածեցինք, հապա ամէն բանի կը համբերենք, որպէսզի Քրիստոսի աւետարանին արգելք մը չըլլանք։ Չէ՞ք գիտեր, որ տաճարին մէջ աշխատողները տաճարէն կ'ուտեն ու անոնց որ սեղանին պաշտօնեաներն են, սեղանէն բաժին կ'առնեն։ Նաեւ Տիմոթէոսի մէջ ալ առաքեալը կ'ըսէ, Առաջին Տիմոթէոս 5:17-էն, Առաջին Տիմոթէոս 5:17-էն 18։ Կ'ըսէ. «Աղէկ վերակացութիւն ընող երէցները կրկին պատուոյ արժանի թող սեպուին, մանաւանդ անոնք որ կ'աշխատին խօսքը քարոզելով ու սորվեցնելով։ Վասն զի գիրքը կ'ըսէ թէ կալի մէջ աշխատող եզին դունչը չկապես, եւ թէ մշակը իր վարձքին արժանի է»։ Կորնթացւոց գիրքի մէջ ալ որ կարդացինք, 14-րդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Նոյնպէս ալ Տէրը հրաման ըրաւ, որ աւետարանը քարոզողները աւետարանէն ապրին»։ Ցաւալի երեւոյթը այն է, որ ոմանք լման ժամանակով Աստուծոյ ծառայելը ընտրած են որպէս արհեստ եւ ապրուստի ճամբայ։ Մարդիկ այս երեւոյթին ականատես դառնալով գայթակղած են ու չեն ուզեր այդ արհեստաւորներուն քարոզը նոյնիսկ լսել։ Այդպիսիներուն ոչ խօսքը, ոչ ալ կենցաղը դրական ազդեցութիւն կ'ունենայ։ Աստուած ողորմի նման մարդոց։ Աղօթենք, որ Տէրը իր սրտին համեմատ մշակներ հանէ աւետարանի տարածման համար։ Գալով մեր Տիրոջ խօսքերուն, որ ըսաւ. «Ձրի առեր էք, ձրի տուէք»։ Երբ կարդանք, Մատթէոս 10-րդ գլուխն է, երբ կարդանք 2-էն 15 համարները, պիտի հասկնանք մեր Տէրոջը միտքը։ Յիսուս իր աշակերտները յատուկ առաքելութեան ղրկած էր, միայն հեթանոսներուն մէջ։ Կը կրկնեմ, միայն հրեաներուն մէջ, ներողութիւն, հեթանոսներուն մէջ չէ։ Կարդացէք 2-էն 15 համարները, Մատթէոս 10-րդ գլուխ, միայն հրեաներուն։ Անոնց վրայ, հրեաներուն վրայ կատարուած հրաշքներուն համար որպէս վարձատրութիւն դրամ մի ստանաք, ըսաւ մեր Տէրը։ Այնպէս որ յստակ է։ Վտանգաւոր է եւ մարդս կը մոլորեցնէ, երբ Աստուծոյ խօսքէն նախադասութիւն մը առնենք եւ գրուած է յայտարարելով վարդապետութիւն շինել, առանց հասկնալու խօսողին շօշափած նիւթը եւ թէ ինչ պարագաներու մէջ ըսուեցաւ այդ խօսքը եւ որու ըսուեցաւ։ Սիրելիներ, Սուրբ Գրային որեւէ նիւթ երբ կը սերտենք, պէտք է նկատի առնենք բոլոր Աստուածաշունչին ուսուցումը այդ նիւթին շուրջ, ու ոչ թէ խօսք մը առնել, գրուած է ըսել եւ վարդապետութիւն շինել։ Սատանան ալ գրուած է ըսաւ եւ Եհովայի կարծեցեալ վկաներն ալ գրուած է կ'ըսեն։ Հարցը գրուած է ըսել չէ, այլ գրուածը շիտակ հասկնալն է։ Շատեր Սուրբ Գիրքը կը մեկնեն սուրճի գաւաթի նայող պարապ կիներու նման։ Սուրբ Գիրքը սուրճի գաւաթ չէ, այլ Սուրբ Հոգիէն ներշնչուած ու գրուած աստուածային ճշմարտութիւններ են, որոնք հիմեր ունին եւ այդ հիմքերուն վրայ կը հասկնանք ու կը վարդապետենք։ Պօղոս առաքեալ երիտասարդ Տիմոթէոսին կարեւոր խօսք մը ըսաւ իր երկրորդ նամակին երկրորդ գլուխին մէջ։ Կ'ըսէ. «Ջանք ըրէ քու անձդ ընտիր ցուցունել Աստուծոյ առջեւ այնպիսի բանուոր մը ըլլալով, որ պիտի չամչնայ ճշմարտութեան խօսքը շիտակ բացատրելով»։ Պօղոս առաքեալ հոս հայերէնով թարգմանած են ճշմարտութեան խօսքը շիտակ բացատրելով։ Յունարէն բնագիրը օրթոդոմիս կ'ըսէ։ Օրթօ շիտակ, ուղիղ կը նշանակէ, ուրկէ ծագում առած է օրթոդոքս բառը։ Օրթոդոմիս երկու բառերու միացումն է։ Օրթօ ուղիղ կը նշանակէ, դոմիս կտրել, ձեւել կը նշանակէ։ Եւ օրթոդոմիս բառը կը գործածէին այն բանուորներուն կատարած գործին, որոնք իրենց արտին մէջ ջուրի ճամբաներ կը բանային, կը ձեւէին, ձեւ կու տային, որպէսզի ջուրը հոսի եւ երթայ հոն, ուր որ պէտք է։ Պօղոս առաքեալ ըսել կ'ուզէ. «Տիմոթէոս, քաջ եղիր եւ Աստուծոյ խօսքը շիտակ ձեւէ, շիտակ կտրէ, ամէն բան իր տեղը դիր եւ բացատրէ, եւ ոչ թէ աջէն ձախէն համարներ առնելով, ինչպէս շատեր կ'ընեն»։ Հետեւաբար, ինչպէս որ որեւէ ամէն մարդու գործը չէ հողագործ ըլլալ, ջուրի ճամբաներ բանալ, այնպէս ալ ամէն մարդու գործը չէ Սուրբ Գիրքը բացատրելը։ Այնպէս որ Սուրբ Գիրքը բացատրողը լաւ պէտք է սերտէ Աստուծոյ խօսքը եւ այդ ժամանակաշրջաններու մէջ ստեղծուող վիճակները, լաւ պէտք է հասկնայ Աստուծոյ փրկութեան մէջ եղող ժամանակաշրջանները, զանոնք իրարմէ պէտք է զանազանէ։ Այնպէս որ այլապէս, ինչպէս որ պարապ կիները սուրճի գաւաթը կ'առնեն, կը նային, կը խօսին, ճիշդ այդպէս պիտի ըլլայ, Սուրբ Գիրքը ձեռքերնին, բեմ պիտի ելլեն, աջէն ձախէն համարներ իրարու պիտի փակցնեն եւ վարդապետութիւն շինեն։ Այնպէս որ լաւ պէտք է հասկնանք մեր Տիրոջ խօսքերը, որ կ'ըսէ. «Ձրի առեր էք, ձրի տուէք»։ Յատուկ հրեաներուն ղրկուածներն էին անոնք, առաքեալներն են։ Այնպէս որ Աւետարանին ուսուցումը յստակ է, ինչպէս որ առաքեալն ալ կը յիշէ, մեր Տէրն ալ ըսաւ, որ Աւետարանը քարոզողները Աւետարանէն ապրին։ 10-րդ համարը առաքեալը հոն կ'ըսէ, բայց եկէք ասքանով բաւարարուինք, Տէրը կամի, եկող ուրբաթ պիտի շարունակենք։ 10-րդ համարը, որ կ'ըսէ. «Դուք վկայ էք եւ Աստուած ալ, թէ ինչպէս սրբութիւնով ու արդարութիւնով եւ անարատութիւնով վարուեցանք ձեզի հետ, որ հաւատացիք»։ Այս համարի մէջն ալ Աստուծոյ ծառայելու երեք դրական յատկութիւններ կը յիշէ։ Այնպէս որ Աստուծոյ ծառան ունենալու է։ Սակայն գալ ուրբաթ պիտի շարունակենք։ Տէրոջը խաղաղութիւնը ձեր բոլորին հետ ըլլայ եւ ըլլաք առողջ իր փառքին համար։ Ամէն։